Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la qayyamata bila la hawla wa la quwwata illa billah aliyyil azim. نحضر للنبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وجميع شيخنا معلم قرر الجنة خصوصنا لسنا مهاجر إلى الله محمد بن عيسى ولسنا الفقيه المقدم محمد بن علي وعلى وسلم ورحيم إلى رقب الأقطاب سيد سبق قدر الجيلاني ورقب العالم سيد سبع جلال البسطامي ورقب الرباني سيد مسلم المداني ورقب العالم سيد سماعد الغزالي والرئيس سبيان سجن المغرب المنصر مدر الحسن العشري سيد مولانا محمد علي سيد بنجري صاحبي كلام بيان وليس مولانا مركز مولانا رجاء معنا وليس شيخنا كما زين اللغاني وليس شيخنا كجمال الغزالي وليس شيخنا سنة وسلم علي بن معنوي البنداني ورسول سيدنا كما جميع مشايخنا ومعلمينا ولسنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أبينا ومهدنا لمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المجلس ولهذا المجلس بحر المنير أن الله الكريم تغشاهم بالرحمة والمغفرة لدرجاتهم بالجنة يدعو علينا ولدنا وحبنا زدنا لجيراننا من بركاتهم وأنوارهم وسررهم وعلومهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وكرامتهم وإحسانهم في الزمن ويتوفنا على ملتهم ويدخلنا من حسبهم من غير سبب العذاب ولا حساب يرزقنا علما لدنيا ولكم الثاقبة ويزكانا جبس الخاتمة يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والمقربين يرزقنا رزقا واسعا حالا من غير قاصر وجيا من كل بليه وأذية فتنة وحسيا وعيبة كل زنا وأن الله يرزقنا محبتهم في الدين وصالح في الدنيا والآخرة على هذه النقلة صالحة إلى عطر النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور القلوب بالعلم والعبادة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا من الضلالة. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صاحب شفاعة الأئمة. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبالفتح يا فتاح عجل ذكرهما وبالعلم النوير يا علم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين يا قوي يا متين يا رب العالمين. دستور درسكم على سبيل النية به عنكم فحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آية الرحمن خروا سجدا وبكيا. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala terus kita panjatkan tak henti-hentinya atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Nikmat yang begitu banyak Allah berikan kepada kita. Dengan kasih sayang Allah akan selalu memberikan nikmat tersebut kepada kita. Kasih sayang Allah luar biasa kepada kita. Tidak seimbang antara nikmat yang Allah berikan dengan rasa syukur yang kita hantarkan kepadanya. Karena berapa banyak nikmat yang Allah berikan sementara kita justru malah maksiat yang kita kerjakan. Namun Allah Subhanahu wa taala dengan sifat Rahman, dengan sifat Rahim, dengan sifat Halimnya selalu memberikan nikmat tersebut kepada kita walaupun kita berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga terus tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikutnya beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Nasaihul Ibad karangan Imam An-Nawawi Al-Bantani rahimahullah, halaman 76 baris ke-8 dari atas. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i 'ulumihi wa hasyarana fi zumratihi fid darain amin.
Melanjut daripada nasihat yang ke-28 dari Sayyidina Abbas tentang 10 golongan yang menjadi kekasihnya iblis. Yang pertama adalah pemimpin yang zalim, yang kedua adalah orang yang takabur, yang ketiga adalah orang yang kaya yang tidak peduli dari halal atau haram dan kemana menggunakan hartanya. Yang keempat adalah orang alim yang membenarkan terhadap pemerintah yang zalim. Yang kelima adalah pedagang yang khianat. Yang keenam adalah orang yang mengurangi takaran, timbangan dan ukuran di dalam berdagang. Lanjut yang ketujuh. Yang ketujuh, salah satu di antara 10 yang menjadi kekasih iblis adalah wazani. Apa itu wazani? Yakni orang yang berzina, orang yang kumpul kebo, orang yang bergaul dengan yang diharamkan oleh Allah, bergaul dengan yang diharamkan oleh Allah. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum waz-zina fa inna fihi arba'u khisalin. Takutilah olehmu akan berbuat zina, karena berbuat zina itu akan menimbulkan 4 perkara. Pertama, yuzhibul baha'a minal wajhi. Orang yang penzina itu menghilangkan haibah di dalam wajahnya. Artinya di dalam dirinya itu tidak ada nilainya, tidak ada wibawanya, tidak ada harga dirinya di sisi manusia, apalagi di sisi Allah. Jadi orang penzina itu ya tadi, dia bahasa kampung itu aib gitu, aib. Jadi jangan sampai terjadi perzinahan. Perzinahan itu terjadi akibat selalu pergaulan bebas, akibat pergaulan tanpa batas, akhirnya terlanjur. Wa yaqta'ur rizqa, dan orang penzina itu akan memutuskan rezekinya. Bahasa kita tuh ketemu sugih kayak apa aja banyaknya duitnya. Lihat aja bubuhan pelacur-pelacur tuh, bayarannya larang-larang, maulah sugihnya, maulah bahagianya. Ujung-ujungnya kita bebayar habis manisnya, awak garing, apalagi penyakit AIDS, penyakit HIV, sekian miliar duit habis kada kakaruan, berobat kada empih. Itu adalah kutukan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Berlindung kita agar anak juriat kita terhindar dari penzina itu, kada mau sugih. Wa yuskhitur rahman, dan dimurkai oleh Allah yang bersifat penyayang. Padahal Allah itu sudah penyayang. Dengan adanya kita itu penzina, maka Allah menjadi marah. Padahal Allah itu sudah bersifat penyayang. Artinya saking syariknya Allah Ta'ala itu. Wa yastaujibul khuluda finnar, dan mewajibkan dia kekal di dalam neraka. Kalau orang kada penzina itu berdosa masuk neraka juga, tapi akhirnya habis dosanya disiksa, karena akhirnya keluar. Tapi kalau penzina itu kada pacangan bakal luaran, akan menyebabkan kekal di dalam neraka. Dengan dosanya itu akan menyebabkan kekal di dalam neraka. Kalau dosa-dosa yang lain masuk neraka, akhirnya habis dosanya keluar, habis masa hukumannya dalam neraka. Tapi kalau penzina itu mewajibkan si pelakunya itu kekal di dalam neraka apabila kada bertaubat. Intinya semuanya bila kada bertaubat. Nah, jadi buat jangan sampai memaraki lah, bahaya perzinaan. Itu yang disukai oleh iblis. Nya zina itu bilanya kada nikah itu zina ngarannya.
biar berpacaran, biar suka sama suka, itu zina hukumnya selama kada halal, selama kada nikah yang halal. Atau nikah juga tapi nikahnya kada sah, zina juga. Walinya salah, ijab kabulnya salah, rukun nikahnya salah, jadi zina juga. Justru zina terstruktur jadinya, justru zina terlindungi ngarannya. Atau walinya salah, semestinya walinya wali hakim, dinikahkan oleh nasab. Atau wali nasab tapi salah nasabnya, semestinya di pihak ayah, dinikahkannya pihak ibu. Nah, salah juga tuh. Jadi makanya kada sembarangan orang nikah itu. Ada dokter spesialisnya orang pernikahan itu. Kada semua dokter bisa mengobati penyakit. Kayak itu juga orang alim. Kada semua orang alim tahu ilmu pernikahan. Karena orang pernikahan itu ada spesialisnya. Dokter spesialisnya siapa? Ya pengulu. Nah, itu spesialisnya. Biar alimnya nak kayak apa di luar, belum tentu spesialis di bidang penghuluan, belum tentu. Karena kayak dokter juga ada spesialisnya masing-masing. Kadang-kadang nikah bawah tangan tuh sidin tuh beilmu ajar, sidin tuh alim bujur kada salah. Tapi di bidang kepenghuluan mendalami kada sidin, spesialisasi kada sidin. Banyak terjadi itu oleh hakim. Ya, ternyata hakimnya siapa? Salah. Bila wali hakim itu harus orang yang ditunjuk oleh pemerintah dan diangkat oleh pemerintah, itu wali hakim. Kada boleh nang di kampung biar kayak apa genalnya sorban, men kada ditunjuk pemerintah kada kau jadi wali hakim. Bila kada ada walinya harus wali hakim. Hakimnya siapa? Pemerintah. Nah, bila nyata salah, zina hukumnya. Orang kampung menganggap sah nikahnya, tapi di hadapan Allah kada sah karena salah wali. Nah, zina hukumnya. Lalu tersebut zina nang dilindungi. Kenapa dilindungi? Nang orang nang kisah tahu tadi nang melindunginya, padahal kada pas. Nah, makanya itu serahkanlah kepada dokter spesialisnya. Gitu tuh. Jadi kita bila pernikahan tuh hati-hati. Bilanya sudah cerai, habisakan idahnya bujur-bujur. Bujur-bujur habisakan idahnya. Bila ada pengantinan tuh, kaina dahulu betantu ari. Ini betantu ari berdahulu, nikahnya belum durus, tanggalnya belum, kawak ada orang hadir, kawak ada hari apa. Nah, wajib itu akad nikahnya berdahulu, bukan perayaannya. Ini memasan pelaminan, memasan pemupuran, memasan ayam, memasan urusan pernikahannya belum durus. Akhirnya ya nang begagasakan, kadang-kadang salah wali. Ulun pernah terjadi pernikahan mulai jam 9 tuh meja pekan kabul kada dapat jam 9, jam 10, jam 11, jam 12 sampai zuhur istirahat kalau liar bingung kada dapat ditulisakan kada kawa pada orang sekolah. Allah melindungi rupanya. Timbah sambil yang zuhur istirahat, mulai kita coba sekali lagi kada dapat pulang. Jalur kita beristighfar beratan. Nah, ini pasti ada masalah di sini nih. Sudah mulai jam 9 sampai zuhur kada sing dapatan pasti ada masalah. Coba pangcek lagi di mana salahnya. Ternyata pengantinnya mengaku. Di mana salahnya? Ternyata wali na menikahkan ni ayah sambung. Tahulah ayah sambung dia. Mamanya besi anak bagaimana kalau sebalik dudi abahnya mati, dulah binnya abah anom. Bujur ya, abah anom ni menggadah abah tiri ni mulai lagi bayi, dibuatlah di kartu keluarga ngaran abah nang dudi, ijazahnya abah nang dudi mulai SD, TK, SD, SMP, SMA sampai sarjana ngaran abah dudi, padahal abah
abah diri. Nah abah diri ini juga merasa gaduhan asa anak seorang aja besorong. Siapa abahnya? Abahnya si anu mana meninggal. Nah bila meninggal harus nang lain. Siapa ada? Oh ada adiknya. Adiknya jadi wali. Bahasa bawali sekali mijapakan sekali langsung dapat batangisan lagi pian. Allah masih melin. Itu salah satu contoh. Nang jangan sampai bila kita kawin lawan nang balu, jangan mau menghilangkan nama abahnya. Ini kebanyakan kasasarikan dan abahnya. Bakal lahir lagi binen menggaduhai seorang anak, abahnya hilang tak kemana bakal lahir. Balik itu ditutup karena abahnya tuh ganti abah anom. Padahal itu nang merusak. Banyak tuh terjadi yang kayak itu tuh. Saking bencinya tuh lawan abahnya. Saking bencinya lawan abahnya dihapus nama abahnya. Padahal itu nang merusak. Nah, jika terjadi pernikahan zina itu sepanjangan. Zina nang dilindungi ngarannya gitu. Nah, tapi Allah sayang. Tangkada dapat aja, tangkada dapat aja. Akhirnya mengaku dan banyak terjadi itu ya. Nah, situ yang kita pikir. Jadi bila ada bapak ngantinan, nang dipikirkan tuh nikahnya dulu halal kada, sah kada. Jangan memikirkan aruh, jangan memikirkan undangan, ini dulu. Bila sudah sah nikahnya, walinya siapa, maharnya berapa, siapa saksinya. Nah, termasuk saksi nikah, jangan asal saksi, harus saksinya itu adil. Di orang kampung penyembahyang orangnya. Bila katuju nang kadepan dusta, jangan disuruh jadi saksi. Jangan asal-asalan jadi saksi. Saksi nikah tuh jangan asal-asalan. Menentukan keberkahan sinang nang kawin. Keseriusan ketika hendak kawin itu menentukan masa depan keluarga ini nang kawin. Bila hendak kawin itu sudah bahwal, tapahwal ini, tapahwal jujuran, tapahwal hari, tapahwal ini dan itu hendak urusan nikah nih sudah rancak bahwal lawan pasangan itu menandakan kurang bagus. Hendak kawinnya dah bahwa tanggal sanoh jekin aku, tanggal jujurannya hendak saya ini. Ijab kabulnya pulang, kok hendak duit saja, kok hendak emas saja, kok hendak ini aja, iya jatah. Itu akan menentukan masa depan, rezeki, kenyamanan si calon pengantin. Nah, jadi di situ perlu kita hidup nih banyak kurang lebih. Nah, jadi wali tadilah. Nah, karena akan melindungi daripada perzinahan. Atau si kakak anaknya nih lahir tanpa abah. Nah, bilanya orang tuh hamil dinikahi oleh nang menikahi di atas kehamilan 3 bulan, maka nang menikahi itu kada boleh jadi walinya. Atau dinikahi kada sampai 6 bulan bah kawin beranak, itu kada sah nama nikah itu menjadi abahnya, menjadi wali nikahnya kaina. Itu dijaga juga. Banyak nang itu tak. Nah, itu tujuannya supaya kita terlindung dari perzinahan terselubung. Melindungi dari perzinahan terselubung. Itu yang dimaksudnya tak. Makanya ini orang bernikahan dicari orang bila anak pertama buku nikah orang tuanya untuk mengetahui apakah anak pertama ini 6 bulan lebih atau kurang setelah nikahnya lahir. Bila kurang pada 6 bulan bernikah berarti kada sah abahnya tuh jadi wali, harus wali hakim. Pada boleh nikah bawah tangan kada sah. Nah, bila lebih pada 6 bulan boleh abahnya jadi walinya. Itu tujuannya. Jadi jangan hendak dikulim-kulim makan bila pernikahan tak. Siapa abahnya? Bapak dah aja. Aku bahari ini tabarusuk. Bapak dah aja. Nyaman halal si anak ni nah. Itu tujuannya untuk menghindari
zina terselubung gitu tuh. Nah sama itulah. Nah maka bila itu iya tadi 4 perkara tadi tuh. Salah satunya adalah wayak taur rizqa. Kada musugih aja kita kehidupan. Karena akibat nikah tadi kada sah. Hidup kada musugih. Nah termasuk juga nikah itulah. Jangan hendak 2 kali kada boleh. Dan nikah 2 kali. Bila nikah 2 kali itu membatalkan yang pertama. Bila membatalkan yang pertama apa hukumnya? Menyebab kumpul zina jadinya. Nikah hendakan bernikahan nilakas. Nikahkan aja dulu bawah tangan. Wah membayar 1,5 juta. Kapang lu gratis padahal. Hakun membayar 1,5 juta dulu. Sudah nikah, kita memasukkan ke kantor, berdusta pulang pada belum nikah. Belum nikah aja, tulisakan aja di pembakalnya diganti, belum nikah juga. Bujang. Pada sudah nikah di kampungnya, ke kantor dinikahkan orang pulang, lalu 2 kali nikah. Nah itu kada boleh hukumnya. Di dalam hukum nikah, fikih tidak ada tajdid nikah kada ada. Yang ada adalah membatalkan nikah yang pertama. Namanya bakumpul apa hukumnya? Zina. Nah, lalu disinilah perlunya kejujuran. Jangan dikulim-kulimakan. Nah, karena bila kita seperti itu, ya tadi akan menjadi orang yang berzina, jalur zina terselubung. Makanya kehidupan kadamu nyaman. Di situ hendaknya. Jadi bila hendak berpengantinan tuh bersih-bersih, hendak berpengantinan tuh ikhlas-ikhlas, rukun-rukun, kok orang lebih aja jujuran, kok orang lebih aja aruhan, sama-sama senang, sama-sama suka, nyaman nanti kawinakan dunia rezekinya mudah kayak itu tuh. Nah supaya selamat berataan. Kemudian selanjutnya adalah yang menjadi kekasih iblis, wa akilur riba. Nah, orang yang memakan harta riba. Warada fil hadis, datang sebuah hadis Rasulullah, inna akilar riba yu'adzabu min hini yamutu ila yaumil qiyamah. Bahwasanya orang yang memakan harta riba itu diazab ketika dia mati sampai hari kiamat. Mulainya mati itu di dalam kubur itu disiksa aja sampai hari kiamat. Bisabahati fi bahrin, dengan dinyalamakan di dalam laut api ahmara yang paling panas, mislad dam, warnanya sama seperti darah. Nah, dinyalamakan di laut api yang panas mendidih, warnanya habang kayak darah. Wa innahu yulqamul hijarah, dan dia dilempari oleh malaikat Jabaniyah dengan batu-batu. Kullama ulqima hujar asbahu bihi, setiap kali dilempari batu oleh malaikat Jabaniyah maka dia tenggelam di dalamnya. Summa ada, dia timbul ghafira apahu payulqamul, dilempar terus. Itulah yang dia rasakan sampai hari kiamat. Nah, jadi orang yang memakan harta riba itu disiksa dalam kubur itu sampai sama dia dirandam di laut nang panas, lautan api nang panas, baju nang panas, mendidih, warnanya habang, ditawaki batu oleh malaikat dalam kubur itu sampai bila sampai hari kiamat. Nah, makan harta riba itu. Harta riba itu apa? Ya tadi diantaranya bila kita mau hutangi orang, bayar berlebih, lebihannya itu riba. Itu gawian kita, nah rasakan kita dalam kubur itu. Nang kita memakan harta riba itu, nang kita mencari hujungan, mau hutangi 1 juta, bayar 1.100.000, atau mau hutangi 1 juta, dijulung 900, ya aja tujuan. Atau berhuruf duit 1 juta, nang diambil 900 saja, nah ya jatuh juta. Kalau ada borok ngarasnya kurang, ya jatuh. Hati-hati, itu riba juga ngarannya.
Maka riba ini disiksa oleh Allah di dalam kubur sampai hari kiamat. Itu kubur aja nyar, belum lagi di neraka tuh belum. Nang disiksa tadi di kubur tuh, dirandam di banyu panas mendidih, warnanya abang seperti darah, ditawak oleh malaikat dengan batu, tinggal timbul cat tawakina kayak panah, ular yang timbul tawak tinggal banyu panas sampai hari kiamat. Itulah siksaan di dalam kubur. Belum ke neraka lagi, coba dalam kubur aja. Ila yaumil kiamah, sampai hari kiamat. Jadi nauzubillahi min zalik. Mudah Allah lindungi kita dari harta riba. Amin. Wa qala Qatadah inna akilar riba yub'atsu yaumal qiyamah majnunan. Nah, ujar Imam Qatadah, orang yang memakan harta riba nanti dibangkitkan di hari kiamat dalam keadaan gila. Nah, kayak orang gila hari kiamat. Orang hari kiamat nyaman naung, dapat kenaungan syafaat para wali-wali, syafaat guru-guru, syafaat Rasulullah. Sidin stres. Kenapa? Karena di dunia gawian makan harta riba. Walauzazubillah. Selanjutnya yang dijadi kekasih iblis adalah wal bakhilu allazi la yubali min aina yajma'ul mal. Orang nang pamalar, nang yang tidak peduli dari mana ia mengumpulkan harta. Qala Rasulullah ma talafa malun fi barin wala bahrin illa biman'iz zakat. Tidaklah binasa harta di darat dan di laut melainkan ada sebab orang yang menahan mengeluarkan zakat. Tandanya orang pamalar tuh nya bajakat aja kada, bajakat aja di akalaninya, itu tandanya orang bakhil. Nang zakat tuh kan nyata-nyata lain duit kita, duit orang zakat tuh kedah pun dibagi, nah itu bakhil. Nah, kalau pemurah itu duit kita nang kita beri, itu pemurah. Kalau bakhil zakat aja kada dikeluarkannya, apalagi duit seorang. Orang berpintaan duit zakat di masjidin itu bakhil. Banyak mengeluarkan zakat simpan. Kena bila orang pintaan julung, ada orang berpintaan julung, ada orang minta sedekah julung. Nang dijulung itu duit zakat itu bakhil. Duit zakat tuh harus dibagi si dosa ini. Bila sudah diniatakan, sudah diniati, keluarkan sing habis bagi. Kebanyakan jar banyakin bagi. Nah, itu zakat. Nah, jangan sampai kita menjadi bakhil, karena bakhil itu musuhnya Allah Ta'ala. Al-bakhilu aduullah wa in kana aliman. Orang yang bakhil itu musuhnya Allah sekalipun orang alim. Alim itu orangnya tapi pemalar. Jangan berharap kekasih Allah, musuh oleh Allah. Hadis sahih. Apalagi kita nang kada jadi apa-apa nang ini pemalar pulang. Begini ya, celaka dunia akhirat. Nauzubillah. Makanya kita ini hidup jangan sampai menjadi orang nang pamalar. Nang mulia itu membagi lah, bukan menerima. Ada kita kadang-kadang himong dapat bagian, himong diberi orang. Padahal bagus Jepang, cuma yang paling himong lagi itu kita mampu membagi ke orang. Yang paling dicari itu nang kaya apa, nang sekira kita ini mampu memberi orang, mampu menyenangkan orang, mampu membahagiakan orang, itu nang hebat. Jangan sampai kita aja nang menerima. Himong diberi ini, himong diberi orang ini. Padahal itu kada mulia. Nang mulia itu nang memberi. Yadul ulya khairun min yadi sufla. Itu kan dalilnya. Nang tangan di atas lebih baik dari tangan nang di bawah. Jadi prinsiplah hidup kita ini nang kayak apa, nang sekira orang nyaman. Itu yang dicari si hidup nih. Nang kayak apa, nang sekira orang nyaman. Jangan sampai hidupnya nang kayak apa sekira aku nyaman, orang kayak apakah? Jangan. Itu akhlak tercela. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, sidin sifatnya wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah.
Dalasidin habis, dalasidin menderita, asa orang bahagia. Itu hebatnya akhlak para sahabat. Makanya sahabat Abu Bakar kemuliaannya sampai wayah ini kada kawa menandingi ketakwaan Sayyidina Abu Bakar. Kenapa? Prinsip sidin yang penting orang bahagia, seorang biar menderita. Ada kita ada orang nang kaya apakah yang penting seorang nyaman. Ini tak paling sih sifatnya. Jadi kita hidup nang kaya apa sekira hidup ni kawan menyamani orang. Berusaha barangnya dengan duit kah, dengan tenaga kah, dengan pikiran kah, dengan ucapan kah, dengan hal perbuatan apakah nang kaya apa sekira orangnya nyaman, nang sekira orang senang, supaya kita jangan termasuk orang nang bakhil. Summa qala wa syaribul khamri wallah subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala beri petunjuk dan hidayah kepada kita. Allah tolongi kita dalam taat amal ibadah. Allah kabulkan segala hajat kita, luaskan rezeki kita yang halal lagi, banyak lagi berkat, diselamatkan dari fitnah dunia, fitnah akhirat, dari aib, musibah dan malapetaka. Allah berikan keturunan pasangan yang saleh dan salihah dan bersama-sama aulia Allah di dunia dan di akhirat. Ala hadzini wa qadratun salihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana bi rahmatik ya Rabbi la taqta' rajana. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana bi rahmatik ya Rabbi rajana. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana bi hurmati Muhammadin ballighna munana. Maulana Maulana ya sami' du'ana bi rahmatik Rabbi la taqta' rajana. Inna in akhta'na aw hatabun dahana la yakshifu durrana ghayruka ya Maulana. Maulana ya sami' du'ana bi rahmatik ya Rabbi تقطع رجانا. إن أمر أعيانا أو دهر هنانا لا نرجو منجاة إلا من مولانا. مولانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي رجانا في رجواك مولانا. أشهرنا الأجفانا فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسنا. مولانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك ربي لا تقطع رجانا. إلهي واحمي حمانا ودمر من عدانا. جود فضلا وإحسانا لأقصانا ودنانا. مولانا يا مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. رب اسمع شكوانا وأجب ربي دعانا. جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا. مولانا مولانا يا سميع دعانا برحمتك لا تقطع رجانا. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا. مولانا مولانا يا
سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا اللهم اغفر لنا ما أخطأنا ما تعمدنا ما سررنا ما علنا ما أنت أعلم به منا نقول لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.